Здравия, Билли. Привала, мэштре. Ча че бы данас, о че воли шишане, о ли бриане, а? Стандартно. Значи 0,5 фризура, бркови на трицу, обрве на двицу. Обрве ми само почешляј. А само почешляј, а? Значи, истекла осомна, идемо се слика. Је, прође 5 година, мој мешт. Прошло је, прошло. Само пази, цукуне, крај жандармерије, ти банкомат не ради, минјају га евре. Ма мене не треба банкомат. Ча ти не треба банкомат? А смо дошли памети па држимо паре у бичу, а? Ма нисан, ја ти сасе плаћам картицом. Картицом? Бако моја и ти. Људи моји, ча је ово? Ја јућер дојем на пешкарију да ћу купи боку рибе, кад тамо шо Жорж испри мене купује 2 kila srdela i plaća tom karticom, tom plastikom, jel? Ja kažem, oho, ča smo se pogospodili. Do jučer nije zna čekove ispisat, a danas skoro i pin zna na pamet. Kako skoro? Skoro, jer je malo peškaruše rekao da okrene glavu ka kokoš, da ne bi vidjela pin koji piše. I ona tipka, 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 govori, mala, nu dođi vamo, kaže, šta je? Jesam li dobro utipka? 2308. Asti gospod, 2308, cijela peškarija za njegov broj. I eto ti, ča ti je kartica. E, moj meštre, tako je to sad vrijeme, kartice su u modi. Kune se same pritvaraju eure, ne moraš zamišljati ni o valuti ni o kusuru. Ali ča sad, ja ti kažem da ja u svoju butigu neću karticu ulisti, gotovo. Ma meštre, morat ćemo i mi to uvesti, kad tad? Ma vidi ti ovoga moga maloga. Dva je fakulteta završija. I tečaj informatike. I tečaj iz informatike. Moga bi bilo ministar financi? He. A još uvijek ne zna da je bolje plaća gotovinom. Ma zašto je bolje? Jebo tako uvijek znaš koliko si potrošio. Ma kako? Čak kako, kad je tako im plaća znači da si potrošio sve bogat. E, vidite. Čavi. Ja to sve provjerajem priko mobitela. Imam ovdje ovu aplikaciju na kojoj sve piše. I koliko imam šoldi i koliko sam potrošio. Sad će meni to. Ja imam svoga oča linka, on je bolj nego i ti imam kompjuter. Ne razumite vi to, meštre moj, to vam se zove optimizacija poslovanja. Optimizacija, sti gospod koja lipa riš, puno lipa. Maja svoga krležu ne bi minja za 100 ti kompjutera. Kako vas je voja? A kompjuter kupiš jedan put, a radniku moja svaki mjesec dava plaću. E, plaću. E, šta plaću? Svaki mjesec, meštre moj. Svaki mjesec, a, bolj. Čalinko, papir i olovku vama dođi. Na izlogu napiši, neću gotovinu u moju butiku. Samo kartice. I napiši još, dobar radnik traži poslodavca. Eto. Mislite, dobar poslodavac traži radnika? Ne traži nja nikoga. Ne tražite, a ko traži? A ti, bogati. Puno lipo. Vidiš, krleža, sad bi nam moga i Žorž navratio u butigu da mu obrijen one obrve. Da ne bi pin falja tri puta.